Hi guys. Let me introduce myself first. My name is Muhammad Bintang Adil Miawan. My name is Norbertus Bidan Jogabun. My name is Muhammad Fardan Syaban Sudrajat. My name is Agris Devin Prasetyo. My name is Muhammad Syahrial Alfianto. Yes, so we're now about to going to the Idola Farm by Mrs. Toyo. So let's see what we can get. Days they go shorter with every hour, every minute of every day. How to treat chicken if they are infected, like AI in avian influenza or EB infectious bronchitis and ND Newcastle disease? Ini Mas, untuk penyakit ND atau AI atau IB itu sudah ada proteksi dari awal Mas. Jadi jangan sampai terkena penyakit seperti itu. Jadi untuk ayam itu sudah umur sekian-sekian sudah ada vaksinasi boosternya. Jadi jangan sampai terjadi wabah seperti itu. Jadi pencegahan. Second question, how productive is your cage currently? Untuk produktivitas ayam Mas, untuk produksi itu tergantung dari pembibitan ayam. Kalau pembibitan ayam itu lancar, maksudnya itu dari DOC check-in sampai umur masa produksi itu tidak ada kendala. Mungkin dari gumburunya bagus, tidak trouble, pernapasannya bagus, tidak trouble, itu bisa puncak ya sekitar umur 28, 29. Karena kan tidak sakit, tidak ada kendala. Tapi kalau ada kendala ya bisa mundur, karena kan berat badan tidak masuk, terus membenahi berat badan, terus produksi bisa puncak ya sampai 35, 40 gitu Mas, tergantung dari kondisi ayam. What is your breeding method? Are there parent in our chick and clearing? Ini Mas ya, untuk pemeliharaan ayam ini kalau layar itu masih pakai baterai konvensional, itu pakai baterai bambu. Kan ada dua opsi, yang pakai baterai kawat, di sini masih pakai baterai bambu. Dan untuk pemeliharaannya masih pakai kandang open terbuka seperti ini. Kan ada yang sudah modern pakai kandang close house, itu tertutup rapat, terus dari suhu bisa diatur, kelembapan bisa diatur. Ini masih kandang manual atau kandang biasa. Terus untuk pemeliharaan ayam DOC, pembibitannya ini pakai semi close house. Ini untuk umur 1 sampai 2 minggu itu pakai close house, untuk setelah 2 minggu ke atas itu pakai kandang open, jadi buka tutup rileks. How the history of this cats will be realized? Yo gini Mas, namanya usaha itu ya merintis dari kecil dulu. Itu bos yang utama dulu, yang bapaknya Mas Ilham itu sebelum seperti ini yo berawal dari 1000, 2000, 3000. Untuk basic utamanya kan sebelum ternak itu kan ditutup bangunan. Ini masuk ke ayam petelur, terus dari sedikit terus dibenahi terus manajemennya gimana agar mendapat keuntungan yang lumayan, terus ayam itu bisa produksi dengan maksimal, terus tidak sakit-sakitan, itu dibenahi terus oleh Pak Haji, terus bisa tumbuh sampai sekarang ini. Dan tahun ini kalau tidak salah kan dirintis sekitar tahun 96 kalau tidak salah. Terus 97 pernah kena masalah krisis moneter itu, wah tidak karu-karuan itu Pak Haji pernah sampai hampir jual mobil untuk makannya ayam, karena kan dia bilangnya gini toh, iki mobil iki oleh teko pitik yo pitik butuh pakan ya tak pakan sampai seperti itu. Based on the interview conducted by students at Idola Farm with Mrs. Toyo, here is conclusion of the topics discussed.
regarding poultry farming. First, disease management or prevention over cure. The farm prioritizes prevention rather than treating sick chickens to protect against major diseases like avian influenza or AI, Invectus bronchitis or IB, and Newcastle disease or ND. The farm relies on a strict vaccination and booster schedule from an early age to prevent outbreaks before they occur. And the second one is the productivity factors. The productivity of layer hens is heavily dependent on the quality of nursery or breeding pace. If the chicken are healthy and reach the target weight without issues during rearing, peak production usually begins around 28 to 29 weeks. Peak production can last up to 35 to 40 weeks, depending on the conduction of the flocks. And the third, housing and maintenance system. The farm utilises a mix of traditional and semi-modern systems. First, layers. Keep an open house cage using conventional bamboo barriers, though the wire barriers are an option elsewhere. This relies on natural ventilation rather than the climate control found in fully or closed house systems. Chickens, DOC, the nurseries use semi-closed house systems for the first 2 weeks. The coop is closed to control the environment. After 2 weeks, curtains are opened and transitions to an open system. And the third, history and business resilience. The business was pioneered around 1969 by Mr. Ilham's father, or Pak Haji. It started small, like 1,000 to 300 chickens, after transitioning from a building supply business. The farm grew through consistent improvement in management and prioritizing animal health. And for the decisions, during the military crisis of 1977, the owner shown immense dedications, nearly selling his private vehicle to buy feed for the chickens, operating on philosophy that since the assets came from the chicken survival came first. Saya Sujat. Thank you guys for watching the video. Bye bye.